Thu kipâk um. I tun thusim lai uh Ka limna zingsol a tum tai ti ziktu hiatlo chu kipâk um tak in hiatdaw ahi ta. A ziktu hi Late P.G. Khawm Vaiphei ahi thu hiat ahi ta. Ama chanchin hi a bung tawp lam leh kimchang deu ah hung tâkdaw guang kau. Zaw a hung tho a, He u, la hung tai maw? Tui la hung mu em? Tui a pia. He u, la hung hak talua ka la imu mang ka nei a, ka mang ah chun i in ua ka la um a, school kai ah ka chia leh ni a sa ma ma zing a, tui dawn ding ah ka lawipa Danielte in ah ka lût leh tui ei pe nuam pua a, i in lam ua ka hung kit leh i in uh kot a kikam a, ka dang a châk ma ma ngal a, U Maryte in ah ka va chia. U Mary in tui ei la dawnsak a, a insung ua mi tampi a la um ua, U Mary utlo sa sa'n puidaw a gua a, U Salim in a ban ah a kai a, U Mary pa'n a nung ah a sawn a, U Mary le kap kawm kawm in a sawldok ua. Ken le ka phal pua, U Mary tia ka ko leh ei hun en a, a kap a, ken ka del a, ka ka leh nang in lei kai tho a. A mang a gen zaw in nisa a niam ta, a kipandok kit tau a. A unau un a hat thak ma ma zing ua, a tunna ding uh khua chu âkloi hun in a tung ua, a hausapau in a zuan ua, mi a dong zel ua, a mu phat un a tung ngal ua. Vaiphei tawng suak, la nam chawisâng in, la nam chawisâng in. Ka limna zingsol a tum tai. Bung 4-na. Bulem khua a tungnau. Bulem khaw hausapa hi mi pha tak khat ahi. Kua cha kua khawte le hiu em tin a dong a, Zaila'n le a hung kipatnau khua leh a nu a pa min a gen a, zia khua hi nasep ding ah um hi ti a het danteu a hil a. Hausapa, a phai mun gamla hung kipan la hiu a, kisil unla, an neu inla, zingkal leh la na ding uh chu en nai tiu, a tia. A chanu nungâk khat a um a, a min chu Rami ahi. Rami, la ute kisilsak inla, an nêksak in. Kua midang a hiu em? ka ti leh ka lawipa chate a hiu hi, a tia. A kisil ua an a nêk zaw un a lum tau a. Chawltho hi nau e, nuam tak in a imu veng veng mai ui. Khuate a hung vâk a, hausapa tawh a nasep ding uh a va en thau a. Tuikul siam ding ahi, khaw sagi chawm ding ahi, a lim ma mau a. A man ding leh bangkim a kiho ua, na chu a sêm pan tau a. A khawmite le tamtak a pang ua, a hausapau in a in ah a umsak a, nêk leh châk a thawn in a pia, nisin in na a sêm ua, a lim thei ma mau ahi. Nungâk tangvalte le a lim thei ma mau a, um lam bei lam helo in nisa tum tum in na a sêm ua. Jan leh a hausapau chate tawh la a sau a, pêkkhuang a pêk ua, Rami hin a la hepi gu ma ma zing a, a um sawt deu deu ua, mi tawh a kihe hoi deu deu ua. Zaila hi la sak a thiam a, a tawp lam in a khawmi gual in a um thei hial tau a. Kum khat lam a um ua, a nau chu a hung zo tau a. A zaw thian phat un a hausapau inle tuikul honna a siam a, gante that in khaw pasagi a pat in mipi a hung khawm ua, kipawlkhawmna a nei ua. Sûn hun chu thugenna ngen in a mang ua, jan lam hun chu nungâk tangvalte khut in a pedok ua. A hausapau chanu chu a khua a pau thei pen ahi. Conductor in a pang a, mipi a tam ma ma zing ua. Mipi kim phat in lengkhopna a nei ua, a nuam ma ma hi'n a, pelna châng a gel pha puau ahi. Jan a hung sawt thim ten ta, conductor nu a hung ding a, Tu'hin, tuni i kipâknau leh i limpi pen uh siamtu Mister Zaila hun pia i tiu. La khat ei sakpiak intin, thu a gen nop a um leh la gen intin, a ti a ko ta. Mipi'n khut a beng ua, Zaila le a hung dingdok a, thugenna ding ah kisiam platform chung in a ding a, microphone a tu, ti hin a ti ta. Lawi leh pai doi takte, nu leh pate haw, a masa'n la bawn un chibai. Kei ka hileh lei hitsau ka hi, ka chanchin gen ding tam in ka he puai. A masa'n hausapa chung in kipâk thu ka gen ahi. Chuleh Rami chung inle ka kipâkna a sâng ahi. Lei khawtunateu a sâng a, tu jan in mi khat gual in lei ngainau ah ka kipâk ma ma zing ahi. Nang uh la hiu leh chu sungkim chiat in la lengkhawm ua, la khawsau a, kei uh unau ka hiu leh vang, a gen zom thei pua. Ka khua ah ka um ua leh mi hetkham le ka hi puau a, nang un lei khawtu danteu hi lopi ka sa taluai. Kei uh unau chan dingin a lopi talua ahi. Tuni tâk leh sûn hun ah khan le kipâk thu ka dong nasa ma mau ahi. Lei panpinau leh lei khawtunate haw hi zia khawvel siamtu hin a le tamtak in hun malsawm ta hen. Ka hun tawpna dingin la khat hung sâng ka, a nau oina la a hung sa. Hânsia dong khawvel ah hin aw, damlai lam suk leh to zawt dingin khawvel vâk ka hun mu ta. Dontu ding chun leh zu neilo in aw, la von choi ka nau tawh châng bang dam dingin ei la guat a, siamtu thildoi gual zui in zuapa'n samgi bang ei khen tai. Chungleng vakhu nite gual in thanei in leng thei leng, chunglam in thazâk in leng ing ka, hânsia dong leisiat hi nung ngat ka. Khawvel thiamna ka chan malsawmna ei petu hin kei chan ding mawng in a la guat hi, za tam lai ah min bang a lo ui ngil ni um pua'n a. Mipi kipâk ni ama din maw a nau kipûk kawm ah a la sak sek a vak sak chu a thiam ma ma zing a, a chanchin dongchian ut a tam ma ma zing uh ahi. A la sak zaw in a chutna a zuan a, mipi a lengkhawm kit ua. Mipi pel ma'n a unau un zing leh lam zawt kitna ding a tiu a, a pel gut lai tak un conductor in Joe leh Zaila la sa din a ko kit a, a unau un a ding ua, a u chun pêkkhung chu a pêk a, a nau in pêkkhung pang a kiu pûk keuh keuh a, sap la, Lovely, I love my teacher, ti la kha a sau a, a thiam ma ma zing ua, a khua ah school puan 100 a va pia vêl ni a sak nawn sak kit a, a unau un a pel tau ahi. A pel phat un Rami in a mu, a hun mi a pia a zui ngal a, a lunggel in, Malzin chu ahiu a, ka suakte gual ahiu a, maleh ka lungsiatna hi ka gen ta di aw, ti'n a kingaitua a. A puan pha lai a hemil hial a, Tu zing ah hin chu genda phot ing ka tin, hun lemchâng dang hawl zaw mai ing ka, a tia, a kisûm ham ham zaw kit tai. A lum tau a, zingkhua a hung vâk a, a pianu pat a la mu khâk nailo uh paisa zia zat zat hi, a tia, a hausapau in a pia. A kipâk ma ma zing ua, a kipuak ua, in lam zuan in a hung kipandok tau. A chia tau a, a giakna mun ngaiteu ma ah giak kit in, jan thum leh sûn thum a zawt zaw un, a ni li ni'n a pianna khua chu a tung tau a. Khawsung a lût ding kuan un, mike a la gi vung vung zing a, khua a ngui ta. Khawsung a lût ua, a in lam uh a zuan ngal ua. A huan sung ua mi pakhat vâk vel vel hi a mu a, a kot uh le honsa'n a mu. Insung lam a et leh mei kisêmsa'n a mu kit ua, mak a sa ma ma zing ua. Kua ahi di aw, a tia. Thaumei a vak leh huan sung ah pâkcha lei lai ah vâk vêl vêl kha a lungsiat Mary ahi. Thaumei vâk a mu phatin Mary le insung in a hung lût a, Zaila, zaw, la hung tung tau maw? a tia. A kikawi chiat ua, Mary mitthi a hung pawt a. Zaila ngaidan ahi ta pua. Mary, bang la ti a hem? Mary'n le a mitthi a thek kawm in, Zaila lei nutsia nung ua pat khan, aw, nitâk sin in mei ka sêm a, la in uh hi ka sulum zing ei ve, bangtik la hung tun ding uh la ka he pua ngal a. Sûn a la hung tun ding uh, jan a la hung tun ding uh la ka he pua ngal a. Ka panpi theina um sun chu zia hi ahi mai hi. A pathum un an a huan khawm ua. Mary'n, Zaila, tuni tâk hi i ankuang um khawp tawpna ding uh ahi tai. La chia kuan ah thi gua phalo hung hang in a, ka ti kha a hung hang a, ka do zo ta puai. Ka nau ngai ma ma zaw leh ka hepi ma ma, a kiang ah ka thamuanna pen nang ka hung nutsia a ngai tai. A an nêk uh a hai chiat ua, zaw, a lum ta. Gim ma ma chu hi'n a, nidang a bang zo pua. Mary le khuti talua'n a ho pei pua. Gim ma ma chu hi'n a, tha a vâk hoi ma ma ziang a, a in tawm lam kotbul un a kichu a, Mary le Zaila phei chung ah a kinga. Mary, bang ka ti ta diam aw ei gen in, tuzan hi i hun nei nunung pen zan ahi, a tia. Tuzan ah hin thupukna i siam a ngai tai. A kinuk dit dit a, Zaila le gen ding helo in an ngawl a bang zing hi. Sum a va law a, paisa a nei ta. Tu'hin chu Mary le nei thei ta'ng ka tin, ka nau le school kaisak ing ka tin, kei le Mary'n in a na sêm leng uh, mi hiatkham le hung hi ta'ng ka, ka chia lam ua ka nau mang kha a dik a tai maw? Mary, la taksa a chau tuak na e, la la gawng nasa na mai zen e, kihi lungngai kin, khawvel ah hin nang leh kei dinmun a um puai. Aw ka lungsiat Mary, bang a ti leh zia gual chang ding ahi mihing a hung piang ka hem? A kikawi ua, a kichawptua a. Tuzan la kikoi uh, la kichawp uh hi la chantawk uh ahi mai tai maw? Mi lungsiat umte ni vang la hi mai ui. Kikawi in kichawp chawp leu chin le, tuilung in kuama ngâk neilo ei ve. La hun nei sun sun uh ahi tai, a kin thei pen in tai mang mai un. Zaila, Mary, bang gen puai ti, kei le ka vai gei ta ahi. I khaw sung un um leng le la, ka insung un bangma a um pua, ka nau la nutsia dingin a neu nalai a. La zawtna ding chu kipâk tak in zuan mai inla, la hun nunung lam ngâk mai ing ka. Ka hun nutsia ua khan lampi ka nau in mang a nei a, a mang chu a guitung ta ahi. A nau mang a hil a. Mary, Zaila, ka zotna ding hi vang kipâk tak in zuan thei pua'ng ka. Salimte insung ah ka damsung hun ka mat sâng in, nang tawh tuivot an ah ngansia le ka ut zawi. A numei zaw ei tik in, tuzan in tai mang ngal hiti. Zingkhua hung vâk leh ka nu leh pa'n ei pawtsak ding ei tau. Tu ah nang la hung tun hi he vang leu tu'hin le ei hung pui in au. Nang la bangma le la he pua, tu ah ka pa hi kei ei hingtu ahi puai, nang gual ah pa neilo ka hi. Ziaziak chu ei vei ka ut lona le leh a thisan a pianglo chu hepina umlo kei in ei sawl tei tei ahi. Ka nu'n le an a ne ta puai, bang ka ti ta diam? Zaila, Mary, tu'n vang tuivot ngawn lawm lawm chu an in ngansia ta puai tiu. Jankim ahi ta, Mary, chia hitin pastor pa khut in kikhutsuina va nei mai zing le hin, bangtin la gêl em? va kikhutsui ta le hin chu zingkhua a hung vak tak leh mi'n hun hi'ntin uh, kuama'n phel thei ta pua'n au. A lungna nuam nuam lungna leu le bangma ei law thei ta pua'n au. Nang la um phot leh khawvel ah bang a hem ka lau ding, lungkham ka nei puai. Mary. Ei puai, khuti ziang ding vang thil hithei ei puai, a gen zom thei ta pua. Lunggil in ka hepi ma ma ngal a, amau unau hi mi genthei nauchaga nu leh pa neilo ahiu a, tun ken nei ta leng zingkhua hung vâk henla hileh, Salimte'n bang a law ta diam uh aw, a hinnau le lâk ut hial ding ahiu a. Zia sâng ah chun tu zan in nusia ing ka tin, zing leh zia khua hi chuan kit talo dingin a unau un pui mang zawng ka. Zaila lei hepi tak tak ahi chun ka thu nial pua'n la, zing leh zia khua hi chuan kit talo dingin kisai tiu. Tu zan kikawi in kap kap le hinle a phachuam puai, bangtin la ngai em? Zaila, Mary lei hepi tak tak lo ahi maw? Mary zingkhua a hung vak a, dâk 8 chu hetei le lei ti ahi maw? Zingkhua hung vâk leh mi'n ei mu'n tin uh, nang leh kei damsung ah kimu kit talo dingin ei khen ta'n tin uh, la ti gual gual chu hi mai ta hen, chia mai ta'n. A sawl ta, a kaitho ah a in maichan uh a va thak a, a tawpna dingin a kikawi ua, a kichawp ngawi ngawi ua. Zaila'n le a in lam uh a zuan kit tai. Zaila le insung a lût ta, insung a lût talo in a huan sung un a chia a, thingbuk nuai in la a sa, a kingaitua, a kingaitua a. Zingkhua hung vâk intin, Zatam lengualpite mo lawm dingin hung kisa'n tin uh, ken bangtin ka dawnhu diam? Mary, khawvel in ei piak ka chan hin ka lung a awi pua ngei e. Thokdan ka thiam puai, nang leh kei â dingin mihing hi man a um pua ngei e maw? Bangtin nang panglo in mailam hinkhua ka hung mang ta diam? Ka nau nawitui du ah ka lai in ka nu umna a he pua, ken vang ka nu umna ka hiai. Tun ka nau in a nu dingin a hung mut ta, la khutsuak a nêk masang in maw ka limna zingsawl a tum mai ding. Ka nau, ka nu ngai ah a ka lai ah khan la thêm sek hilo maw? Tun le nangma ngai in nau bang ka kap hi, khatvei bêk hung henêm lo ding la hi ta em? Dontu umlo nausen hin chu thu nunna a ngainêp sek ve maw Mary? Nêmtu umlo in thamuanna a um puai. Chun nunnêm, chun nunnêm la panlo chun la vonchoite nau bang ka kap ui. Hung tho inla, la zuan ngaite hi sam bang hung huai kit in hen u. Jan khawvak dikuan tiang huan sung in kingaitua'n Zaila chu a um zing a. Sulnung sui kit ni hin ka en ngam puai. Singkhual channa'n Zatam tawng mai sua, kei liang thei dawntu umlo hin ka dong hi aw Mary. Ka chan gual lo pâkchatna. Bawinu lung kisik in lunglau kin, la zu lungmawl in tawngdam in a sâng hi. Nau bang nui in malam zuan in aw Mary, von Zatam nau choi din thim thu tiam mai ta'n. La heina zosia'n maljawlna chang inla, Zaila'n ka hun awi hi, la sak duang hoi, la sak mêl leh phatna ngilni um pua'n a e. Chungthang van ka tun masia'n, suan Zatamte'n nau bang hung lop in, suamai nui siu siu in lim in âng sung ah lal lai pâk bang chawi khawm in Zaila ei hun hemil in chia mai ta'n. Awi chimlo in a awi awi a, khua a hung vâk ta. Zingkâl in mike in thu a hung kipuang a, nungâk tangval tuni hawlsa ding, i mo lopna ding uh zing ahi ta, a kin thei pen in kisai tiu, a hung kiti ta. Nungâk tangvalte chu a hung kisau a, mopa ding Salimte in lam a hung zuan ua. Salim le lim ma ma in a buai ma ma a, nungâk tangvalte makaitu Sani a hung kuan ta pua. Mak a sa ma mau a, Hotu umlo in na kisêm pua'n a, a tiu a. Kuama'n nasep zai a lel ta pua a. Salim le tai tak mai in Sanite in lam a zuan a. Sani hi a la um pua. A nu a dot leh Zaila a hung tung a, Zailate in ah a chia hi, a tia. Salim khawdat a sâng ma ma zing ta. Zailate in lam a zuan ngal ta. A va tung ta. Zaila le zaw chun a lawipau Sani chu a sum lawteu a etsak ua, a va chianau ah a hausapau phatnate, a chanu Rami phatnate a la holim lai tak uh chu a va tuak kha ta. Zaila'n a la mu, Salim, la hung maw? Hung lût ah hung kichu, kei u le hawlsa hung kuan gu ka hiu, zing leh mo nuam tak in lawm hitiu maw, a tia. Salim chu pau lo in a kile kit a. Zaila leh Sani ngaidan le a nuam ta pua. Salim pawt lai tak in zaw in, Kei chu hawlsa'n kuan pua'ng ka, Salim in ka u Mary ei lâkpiak guat, mo le lawm pua'ng ka, a tia. Salim le lampi'n a kingaitua a, Zia mipa hi chu tuni ma ma ka sawl mang lo leh ka zi nei ding hi ei hi buai ding ahi, ti'n a ngaitua a. In a tun in Sani'n le a tun khum ngal a, hawl a sau a, zaw ding kuan un. Salim in motorcycle a la, bazar lam ah a tai vang vang zing ta. Police station a zuan a, Salim in Zaila matsak ding dan a va ngaitua ta. Nitâk lam ahi ta, police jeep a hung veng veng a, Zailate in a zuan ngal ta. Zaila chu bangma gen man lo hial in a khut a kânpiak ua, pui a gaw ngal tau a. Zaw in, Kuate la hiu em? Ka u pui mang gua, kuama'n pui mang thei pua'n lau, la pui mang ua leh la chung uh gik ding ahi, a tia.